Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 16. Shinˉ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh Saˍloˍmeˍ hui lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ ca pfuhˍ piˇ tuˬ sha hawˉ vuiˬ ve yoˬ. Teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ nyi tawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui tuˍ hpfuh lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Tuˍ hpfuh awˬ k'oˆ meuˇ htaꞈ tsuhˇ taˍ ve haˉ pui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shu hpfuhˆ baˬ laˇ tuˬ le, tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, haˉ pui oˇ ve hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˉ pui oˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, hpuˉ lehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma veuꞈ taˍ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, laꞈ sha paˉ lo meu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ hui ca ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui k'ai leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'e, oˇ kaˬ lo nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tuˍ hpfuh hk'aw lo tawˆ k'ai leh, kawˆ cheˇ leh anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'uiˇ k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ hto piˇ. Teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ htaꞈ awˉ lawˉ maw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ neˇ suhˍ hkeh geh taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'aꞈ k'oˍ piˇ jaw ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, Maˍriˆ k'ai leh yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ leh, Maˍriˆ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ maˇ yonˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ hoꞈ awˬ han peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ laˬ leh, chehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve htawˇ, yawˇ hui maˇ yonˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ 11 g'aˇ awˬ mui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ to yawˇ hui htaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ yonˍ puiˉ ve leh, nyi ma kaꞈ heh ve htaꞈ pa taw, yawˇ yawˇ hui htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Yonˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tawꞈ ma htaꞈ dawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh taˍ leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ na-e la tuˬ yoˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ mui taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ tawˆ k'ai leh, teˇ kaˬ le le lo bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui geh kanˉ te leh, awˬ heˆ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ yeˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ.